Здравствуйте, уважаемые подписчики группы компании Comcor Management. В честь 30-летия независимости Республики Казахстан стартовала акция «Ел дирегі, ел басы» от благотворительного фонда «Халық». Около 1000 малообеспеченных семей получат продуктовые корзины весом более 50 килограммов от благотворительного фонда «Халық» и от группы компании Comcor Management. Қамқорлық жасап атқандарға, мейрамдарға рахмет, бақытты болыңдар. Ол сендердің енді осылай жәрдімдеріңе Алладан қайтсын. Группа компании Comcor Management не первый раз принимает участие в благотворительной акции «Ел дирегі, ел басы» и всегда готовы поддержать благотворительные проекты фонда «Халық». Келіп бізге көмек беріп тұрғандарға, көп балалы анаға көп-көп рахметімді айтамын. Халық қайырымдылық қоры, Comcor Management компаниясына көп-көп рахметімізді білдіреміз көмектескендеріңізге.